Okay. You na Ashama na. You be Ashama. Put me for town o. Ashama dey look like this. Just pass. You na Ashama. Okay, okay. Oh, baby, this thing is very interesting. Benetus. Bros CJ. Where you for take go carry that snake girl come? Ah ah, you no know, na my babe na. Girl I don love tey, and she love me die. Wetin dey shock you? I no understand. You just say that girl love you die. She love me die. Wetin happen? Why you dey ask me all these many many questions? Oya wait o, I no wan talk too much talk. Just wait. Sure? I no understand you. Girl wey I love since. She love me too. See na check, na be the girl number be this. Ah, how you take get her number? Come, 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 come. Who give you her number? I dey come now. Shey you love am die? Abi? I don dey suspect you, Bros CJ. You no dey tell me something. Wetin make my babe number dey your phone so you go prove am to me? Calm down now. This man, you na my guy now, sure. I go do wetin I go do wetin go harm me. Relax, I dey come. I dey come. That your kirikpoto girl, I wan call her come this house now. Make we watch. Wait. How far na? Yeah, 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 yeah. You fit come right now, abi? Yeah, just go come. Ado Oko Road. Yeah, Ado Oko Road. Shey you know that hotel? Just the next compound after the hotel, the second gate. Na there I dey. You know na, you understand na. You know how we dey run am na. Yeah, just go come, go come, you get. Babe, I never believe this one. My babe. No, you never believe. You go soon turn leaf, goat go chop you. Your eye, women, you dey love them. You dey love all these okirikpoto women. You never see anything. Just dey wait. I shock that day. I shock. Somebody. Come in. He shot you. You like what you see? You like what you see? Fear who no fear woman.